Maiyafuain de nomaz sári di félaiye. Rasta saile maiyafuain, bazarot saile maiyafuain, ofisot saile maiyafuain, zikka saikka maiyafuain sára honó ekkán zaga nái. Aziya morotfua uggúattu hañsá bái añça foré, maiyafuain de rasta agagura mari félai no fara ze. Aziya añár muhtaram buzurg dustó, hás gorí sóori wagaira goródde, maiyafuain únore honó etek gorídde no. E maiyafuain ún áre de, bura manúic dhákottu gile fori zaibo. Keén hoó ze? Añár muhtaram buzurg dustó, Allar Rosule formadde, "Awwalu, al-mar'atu iza sallat khamsaha." Morotfuaindóttu jonnotot zaite beci ham gora fore, kintu maiyafuainde zodi sairgán ham goijjé de óile, hoón ze? Sairgán ham goijjé de óile Rosule formadde, maiyafua íba baza sára jonnotot zai faribo, subhanallah. Finibálla hoón no fair. Ó Allar foigambor Musa, añí keén goille duniyair mazé ekká tuáñgor boni fariyum, keén goille ekká duniyair mazé manúic boni fariyum, Allattú fusár loi baiya. Uggúaye tuáñgori homaibólla sar, ar uggúaye tuáñgor bonibólla sar. Allar foigambor Musa hoódde, thík asé. Zaite zaite ar hoddúr giyé, manúic uggúattu áto nái, théngo nái, madola. Manúic íba fusár lodde, Kalimullah, one Allar dorbaror mazé zor. Allaye añáre ekká kiyólla banaiyé de hotá gán fusár loi baiya. Añáre Allah hon hazolla banaiyé de ekká fusár loi. Hozorot Musa alaihissalam Kuhe Turot zai Allar loi hotá tiri céc gorónor baade Allar foigambor Musa hoódde, Robbul Alamin, onor uggúa banda, ó Allah, tui neemot beci diyó za, zaga zobin don doulot beci diyós. Ó Allah, íbar sombotin, ó Allah, íbare diyó de neemotin keén goille furai zaibo, í fusár loi. Keén goille furai zaibo? Allah hoódde, Musa, íbare di de neemotin, íbattu zodi furaito mone hoó de óile, "ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Ó Musa, íba zodi añár nacukuri goré de óile, íbare di de neemotin no táibo, neemotin furai zaibo ya. Nacukuri goille di de neemotin ki zaiboi? Furai zaiboi. Zibá biddíri finde, táibolla gór nái, findíbolla hóor nái. Allar foigambore fusár lodde, Allah, manúic íba keén goille ekká duniyair mazé farot gorí soli faribo? Allah hoódde, Musa, íba zodi añí Allar cúkur goré de óile, "لأزيدنكم." Añí íbar neemot barái diyum buli hoóis. Nacukuri goille homi zaiboi, cukuriya goille añí neemotoré barái diyum. Allar foigambor Musa fusár lodde, Robbul Alamin, ar uggúa tor banda, áto nái, théngo nái. Ó Allah, manúic fusár loiyé de, íbare kiyólla foida goijjós, subhanallah. Íbare hon hazolla banaiyó bóle? Allaye hoódde, Musa, zibare añí áto no di, théngo no di, íbare añí kiyólla banaiyí hoói farom né? Íbare hoói diba de, jahannamot uggúa gara asé, fóth asé. Jahannamor fot ibáre manúic ibá diyóre añí nariyum bóli hobiya. Jahannamor fot nariyum de ibáre loi bóli. Tiní zonor riport loiyóre Hozorot Musa alaihissalam aiyór goi. Un neyamot beci diyé de ibá lot faiyé. Ibáye fusár hoódde, "Ó Allar nobi Musa, onore ekkán hotá hoilam, Allattú fusár loiyóne." Allar foigambare hoódde, "Ó Allar banda, Allaye hoiyé de, tui bóle Allar nacúkuri goríle Allah diyé de neyamot furai zaiboi." Allah diyé de neyamot ín furaito mone hoilé Allar ki goríba? Nacúkuri goríba. Ibáye hoódde, añí keéngorí Allar nacúkuri goittám? Añí honódin Allar nacúkuri gorí no faijjúm. Allah añáre edin neyamot diyé, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Añár matá óite théng bútore, añár bodi yíanor mazé Allah añáre eén hodin neyamot diyé, ze neyamot ín furailé duniyait thiya di kina no fade. Edin neyamot diyé de Rabbul Alaminor añí keéngorí nacúkuri goríyum, nacúkuri goríyum. Mor muhtaram buzurg dustó, ibá nacúkuri no gorí cúkur gorát accíl, Allah barái diyé, subhanallah. Ó biddíri findi táikke dé, biddíri hoilé onorá to sinor. Fura córil dhaki no fare de, haf penor moto ri. Haf pen ibá eto homa sumbur sa asé, biddíri hoó de ente murunge findé de. Ibá lot faiyé, ibá lot fai fusár lodde, "Ó Allar foigambor Musa, Allaye keén hoiyé?" Allar foigambore hoódde, "Ó Allar banda, tui zodi Allar cúkur goródde óile, Allah Rabbul Alamin لأزيدنكم." Allah tor neyamotore barái dibo. Ibáye hoódde, añí Allar ki sai neyamotor cúkur goittám? Allah añáre no tuangor banaiyé, no foicá ola banaiyé, tákibolla gór no de, illa bibiyo no de, kissú no de. Añí keéngorí Allar cúkur gorítam? Eén hoóiyoré Allar nacúkuri goijjé. Allah Rabbul Alamin batacor bóle hókum gorí, thuitta boiyar uggúa fidonor mazé accíl de biddírigan urai loi zai ulengo gorí félaiye. Allar ki goijjé dé? Zaite zaite ó madala lot faiyé. Ibáye hoódde, Allar foigambor Musa, Allattú fusár loiyóne, Allaye añáre kiyólla banaiyé? Allar foigambore hoódde, Allar banda, Allaye bóle onore banaiyé dé, jahannamot uggúa fot asé. Tuáñre diyóre jahannamor fot ibá nadibo. Eén hoónor fúañti fúañti bóle, ibáye hoódde, añí to buijjílam de añáre Allah bekar banaiyé. Tóile to Allah Rabbul Alamin añár dhoilla uggúa madolare Allah hazolla banaiyé bóli hoói, sáram mari bóle, "Alhamdulillah." Allah cúkur gorónor fúañti fúañti, قادر قدرت تو داری، هر چه خواهی کنی. مرده را تو جان بخشی، زنده را بجا کنی. Allah Rabbul Alamin cúkur gorónor fúañti fúañti Allah bóle átor de théng bair gorí diyé, subhanallah. Allah cúkur goijjé dé, Allah neyamot diyé né no de? لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah añáráre neemot ekka ekka diyé né beci diyé? Allar edin neemot fai, Allar neemot loi zodi Allah razi óde eilla ham no gorí dóile, Allah neemot diyé de yián hári loi, Allah ye onore hasfatalor maze fathai dit fare. Ar no fare ze? Hasfatalor maze zaile házar házar manúc, foicá ola, duwa ola, hondilla cókti ola manúc, bisánar maze fori roiyé de, hána gal bái hái no fare de, nak bái hái no fare de, házar házar manúc asé né nai? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah diyé de neemot loi, Allar Kurani mahfil soler de, e mahfilor zodi añára kodor no gorí dóile, Allah diyé de neemot ín hári loibo ya. Etolla Allah Rabbul Alamin hár tobkar maiya morot ólore, maiyafua ólore, góror maze boiyóre, morotfuaindóre mahfilor maze aiyóre, jonnotor baganot aiyóre, nizor gunáre maf gorai duniyattún zaibolla toufik dan gorouk. Añí onorár sámne eggúa Kuran Córifor ayat foijjí. Te hás gorí elaka yián óilde wazor morkoz, añárar decór hotibe azom, añár ustaze muhtaram, bekkúne sinon, añárar dase Cáh Bazar madrasar muhtaram sáb. To zaga yiánor maze asé, onorá e zagar manúc, ei hísabe onorá añáttun baró bout beci zanon wazor hotá, Kuran hádisor hotá. Taham añí uggúa nahál gunágar, dawot diyé hísabe onorár dóilla dami manúc ólor hédmotor maze házir óiyi. Allah zodi toufik de dóile, foijjí de ayator de hádisor matahate kissú hotá hoi onoráttun bidai loiyum buli acá gorí. Allah añára hoiya fúnoiya bekkúnore eklasor sáñte hoibálla toufik dan gorouk. Allah Rabbul Alamine Kurane Pakot formadde, ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Allah Rabbul Alamin formadde, ze honó maiyafua morotfua zodi duniyair maze solibar cómot Allare dhorai dhorai soler dóile, Allah bole manúc ónore, ze maiyafua morotfua Allare dhorai dhorai soliba, Allar torfóttun manúc ónolla diyan bole kúcxobori asé. Allare dhorai sole de manúc ónolla Allar torfóttun diyan kúcxobori asé. Subhanallah. Hoón ze ek nombor maze Allah formadde, ze maiyafua morotfua duniyair maze solibar cómot Allare dhorai dhorai soliba, manúc ún zodi duniyair maze musibotot foijje dóile, ocántir maze foijje dóile, perecanir maze foijje dóile, Allah Rabbul Alamin musibotottún, perecanittún, ocántittún bole bair óibar rasta gorí dibo ya, gorí dibo ya. Ek nombor. Dui nombor maze Allah Rabbul Alamin Allare dhorai dhorai sole de manúc ónolla bole guman sára rizukor bebosta gorí dibo ya. Tóile din yián añárálla ekka ekka dorhari né beci dorhari ze? Tóile iín zodi faito mone hoó dóile, añí oddónottún Allare dhorai dhorai sola foribo. Allare dhorai solonor mani óilde Allar hókum mani solon, Allar naformanittú bason. E diyan ham zodi gorí faijjí de óile, Allah Rabbul Alamin añárar uore zeto dhoilla musibot aibó, musibot inottún bair óibar Allah rasta gorí dibo. Allah fare né no fare ze? Mor muhtaram buzurg dustó, sahabaye keram ridwanullahu taala anhum ajmain, itara keéngorí Allare dhorai dhorai soille soón. Sahabi ólor bútore sairgúa sahabi bicí boro. Ek nombor or mazé Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu, dui nombor or mazé Umar rodiyallahu taala anhu, tin nombor or mazé Usman rodiyallahu taala anhu, sair nombor or mazé Ali karamallahu wajhahu. Únore hólifaye arba buli hoó, hólifaye arba. Sairgúa boro boro sahabi. Yar fore ar sózon asé, zuúnore acáraye mubaccara buli hoó. Rosule 10 sahabire nam dóri dóri jonnotor bacárot diye, subhánallah. Ér bútore ek nomborot hon asé? Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu. Dui nombor or mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu. Abu Bokkor edde Umar hoddún hoto boro sahabi. Hozorot Abu Bokkor hoddé íba eto boro sahabi, zeilla niki nobi ólor bútore beggúnottún bare boro nobi honnúa? Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah baade dui nomboror boro íba honnúa? تکبیروں میں، کلمہ میں، نمازوں میں، اذاں میں، ہے نام الٰہی سے ملا نام محمد۔ Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam diba Jibrailottún bare boro, Mikrailottún bare boro, Israfilottún bare boro, Allah baade dui nomboror boro. Íba óilde Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Zedún nobi Allaye banaiye, ún beggúnottún bare boro honnúa? Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Zeilla Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam nobi ólor bútore beggúnottún bare boro, ummot ólor bútore afzalun nasi ba'dal anbiya. Zeilla nobi ólor bútore beggúnottún bare boro Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ummot ólor bútore Hozorot Abu Bokkor hoddé íba duniyair mazé zedún ummot, Hozorot Adom alaihissalamor ummot, Ibrahim alaihissalamor ummot, Nuh alaihissalamor ummot, Isa alaihissalamor ummot, Musa Kalimullár ummot, duniyair mazé zedún nobi asé, ún beggúnor ummot ólor bútore nobi ól baade duniyair mazé zedún manúic banaiye, ér bútore ek nombor boro Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu. Nobir part or mazé Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam boro, ummot ólor part or mazé honnúa boro? Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu boro. Abu Bokkoror fore honnúa? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu. Hozorot Umar hoddé íba eto boro. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam cóbe Meraj gil, Allar loi dahá goijjé, jonnotot giyé, jahannamot giyé, jonnotor mazé berar berar Allar nobi bole suge dekédde, jonnotor fuar mazé en ekkán jonnot dahá zar, ze jonnottán jonnot ólor bútore beggúnottún bare barik, subhanallah. Alok cánor, noiya dizainor, Noiya kalar, dizain alok, éilla ekkán jonnot dahá zar. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamottún yíanor cúndor dekí zaibolla beci mone hoór. Zaibolla hoddúr giyé, Jibraile fusalla, "Ó bái Muhammod, one ziyánor mazé zaito sóon, yían har jonnot hoi faro né?" Allar nobire juab de, "Ó bái Muhammod, yían óilde onor ummot Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur jonnot." Subhanallah. Hozrot Umar hoódde íba eto boro sahabi, zibár jonnot Rosule duniyait tái dekí aiccé dé, sai aiccé dé. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar Rosulottú bóle zaibor ze eggúa jus accíl, Umoror hotá fúni, Umoror hoónor fúañti fúañti Allar Rosul nozaiyóre duniyair mazé aigiyé goi. Duniyait aái baade sahabi ólore boyan gorédde eçé, Hozrot Umar hoódde, "Umar, añí jonnotot giyí dé eçé, Allaye tuáñlla jonnot banai diyan, añí nobiye sai aiccí, sai aiccí." Mogor bútore zai sai nofarí. Tuáñr gairotor hotá monot uçí añí zai nofarí. Hozrot Umar hoódde, "Rosul, duniyar manúic bekkúnore gairot daháileyó, añí onore gairot daháitam né, sai ken noóila?" Tóile Hozrot Umar hoódde íba ekka ekka boro né beci boro? Ar ekkána gorí saf gorí buziba. Hozrote Rosul Huda sallallahu alaihi wasallam amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha loiyóre junab foijja bóle boiyóre gofer. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Aishare hoódde, "Aisha, asmanor uzu ekka saá sai." Hozrot Aisha Siddika rodiyallahu taala anha asmanor uzu saiyé, Rosule fusalla hoódde, "Aisha, asmanor mazé ki dahá zar?" Rosulore juab dedde, "Ya Rosulallah, asmanor mazé hodún tara dahá zar." Allar nobi formadde, "Aisha, asmanor mazé dahá zar de taragun goni de zana, goni de zana." Asmanot dahá zar de taragun ekka gon sai. En hoiyóre Aisha Siddika rodiyallahu taala anha, asó, indo aiyó na, indo aiyó na. Na, eçé aiyó. Na, eçé aitó na. Cúndor no laibo na to. Eçé aiyó na. Sob mero. Hozrot Aisha Siddika rodiyallahu taala anha goner. Gointe gointe hoddúr goinne goni no farer. Rosulore hoódde, "Ya Rosulallah, gonibálla cesta goijjílam, mogor ya Rosulallah, onore goni di no farir. Ó Rosul, onor hukumman fura gorí di no fari de, añáre ekka maf gorí do na." Allar Rosule hoódde, "Aisha, tuáñre asmanor tara gonar donnán moksod no." Allar Rosule fusalla hoódde, "Aisha, asmanor mazé tara beci asé né hom asé?" Rosulore juab dedde, "Rosul, asmanor mazé tara beci asé ya." Allar nobi formadde, "Aisha, asmanor mazé zeilla tara beci, añár ummotor bútore en uggúa manúic asé, zibar amol ó, zibar nek amol ó tarattún bare beci." Subhanallah. Asmanor tarattún bare beci nek amol ola. Eilla uggúa añár ummotor bútore ki asé? Manúic asé. Aisha Siddika rodiyallahu taala anha mone mone kúci óiye, "Ya Rosulallah, íba añár abbari. Kiyá sob somoi onor fúañti táke?" Allar Rosul formadde, "Aisha, íba tuáñr abba no, íba óilde Hozrote Hafsa rodiyallahu taala anhar abba Umar rodiyallahu taala anhu." En hoiyóre bóle Aisha Siddika rodiyallahu taala anha nam muk hala gorí félaiye. Maiyafuaindor ekkán niyom, nizor boro nam goillé ítara beci kúci ó. En hoó ze. Kintu añár bornam goillé honódin ki noóibo? Kúci noóibo. Saiyó na ze, tes gorí saiyó. Aicá aró nizor ótinor bafor nam goijjé, kúci óibo né náki naraz óibo? Aicá hoódde íba Rosúlor muhábbotor bibi. Allar Rosúl eddin hoódde, "Ó Robbul Alamin, añáttu zedún bibi ól asé, tákar mazé bec hom nogorír, diya tuwar mazé bec hom nogorír, mogor ya Rosúlallah, Aicár foti añáttu ekká than beci, muhábbot beci. Muhábbot beci óileyo, mogor ya Allah, diyar mazé bec hom nogorír, tákar mazé bec hom nogorír. Ó Robbul Alamin, muhábbotor malik tui, añí de asé kontrol gorí no farir de yián maf gorí diyo na." Hádis corifot asé, ze honó maincóttun zodi duwá, tinnúa, sairgúa bibi nekát asé de óile, bec hom gorí solaiyé de óile, tákar mazé bec hom goijjé de óile, diya tuwar mazé bec hom goijjé de óile, diti diyat bec hom goijjé de óile, Allah bóle morotfua íbare kiyamotor maçor mazé falec biyaram, ferail asé maijjé fán gorí, oddók bóle lula banai tulibo, lula banai tulibo. Ze honó maincóttu zodi duwá nekár mazé ki asé? Bibi asé, tinnúa asé, duwá asé, tákat borabor gorá foribó, diya tuwat borabor gorá foribó, éilla zar mazé borabor gorá foribó. Bec hom zodi goijjé de óile, Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, éilla duwá bibi tái baade, uggúare bec dila, ar uggúare hom dila, uggúare dei farila, ar uggúare dei no farila, uggúar eçé bec tákor, ar uggúar eçé zodi hom tákor de óile, Allah bóle kiyamotor maçor mazé manúic ókkole buzí fare fán, manúic íbare lula banai tulibo." Allar Rosúle bec hom goijjé né ze? Étolla Allah hoódde, faille duwá goríba, zodi borabor solai faror de óile, zodi borabor solai no faror, duwá biya no goris, uggúa loi zibon hárabi. Uggúa loi ki? Yar kemor mazé hoódde sola no forto. Bekkín in be sim card ottu der. E farot uggúa goijjé, o farot uggúa goijjé, o farot uggúa goijjé. Cúde biya goille no óibo. Maiyafua biya zibá gorór, íbare sair ganci zinis diya foribó. Óban ze Allar nobi formadde, "يا معشر الشباب", ó juwan fuaindor jomaat ól, biya zodi goittó mone hoór, ek nomboror mazé mohór diya foribó, dui nomboror mazé hána faní diya foribó, tin nomboror mazé gór diya foribó, sair nomboror mazé maiyafua íbar biya gorí nizor cahida furon gorá foribó. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam, Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha, muhabbotor bibi, íba zodi nam muk andár goijjé de óile, Rosúlottún kúci gorá fori no foribó ze? No foribó no ze? Rosúle hoódde, "Ó Aisha, tuáñr bafor nam no gorí de, tuáñttu ocánti lagar añí buzí faijjí." Ó Aisha, دنیائے صداقت میں تیرے نام رہے گا، صدیق تیرے نام سے اسلام رہے گا۔ Ó Aisha, nam muk andár no goijjó, andár no goijjó. Tuáñr baf Abu Bokkor hoóde íba hoto boro hoi faro né? Hozorot Umoror amol óite loi kiyamot foijjonto zedún ummot aibó, ítara beggúnor nek amol joma gorí ek dhákottú dile, إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Tuáñr bafe añáre loi gare Hérat tákkil de, afe foijjíl de, sugór faní foijjíl de, fúça íbare zodi, sugór fanir fúça íbare ek dhákottú dile, Hozorot Umor só duniyar zedún ummot aibó, beggúnor amol zodi ek dhákottú dile, Abu Bokkoror borabor no óibo. Subhanallah. Abu Bokkor hoóde íba eto boro, mor muhtaram buzurg dustó, dui lomboror mazé Hozorot Umor, Umor rodiyallahu taala anhur befare, لو كان بعدي نبي لكان عمر رضي الله تعالى عنه. Rosule Hozorot Umoror cánor mazé hoiyé de, añí baade zodi ar uggúa nobi aibár táito, Allah Hozorot Umorore nobi banaito, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Umor hoódde íba ekka ekka dhoóñr né beci dhoóñr? Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu Allare keéngorí dhoraiyé só, Allare keéngorí dhorai duniyair mazé zibon goijjé só. Hozorot Abu Bokkoror fore Hozorot Umor rodiyallahu taala hólifa sáni boinné. Allar Rosul duniyaittú zonor fore ummotor daitto gosíl de hone? Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur fore Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu gura oddók duniyair president Hozorot Umor hoódde íba. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu president óiye de thaimot, Hólifatul Muslimin boinné de thaimot, eddin bóle Hozorot Huzaifa bin Yaman, Allar Rosule feresta ekkán diyé, lesti ekkán diyé de, folana omukor fua omuk munafek, éilla munafekor ekkán lest diyé Hozorot Huzaifa bin Yaman rodiyallahu taala anhu. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhuttún dilor mazé cóndo aiccé, Allar nobiye Hozorot Huzaifare munafekor lesti diyé, hono añí Umoror nam mane hono asé né? Asé taádde óile to añí to beci nuksanit foriyum, en hoi Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu eddin Huzaifare zai hoódde, "Ó Huzaifa, Allar nobiye tore munafekor lesti diyé de, lestir mazé hono añí Umoror nam man asé né, cek gorí so na. Añí Umoror nam man asé né, ki gorí so? Cek gorí so." Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umor hoódde íba decór neta, president, Hozorot Huzaifa hoódde íba uggúa pablik, MP ó no, montri ó no, sadaron uggúa pablik. Íbar hañsé zai hoódde, "Ó Huzaifa, Allar nobi lesti diyé de, lestir mazé hono añí Umoror nam man asé né?" Hozorot Huzaifa hoódde, "Añí hoi no faijjum, Allar Rosul añáre mana goijjé, la imana liman la amanata lah." Allar Rosule mana goijjé, asé yó no hoiyum, nai yó no hoiyum. Hozorot Umorottú aró cóndo bari giyói, hono asé né? Hozorot Huzaifa noká hoiló, góror mazé aái bóle gúm no dórer, hána háito mon no hoór, neçile gúm no dórer. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu mone mone sinta gorédde, hono añí Umoror nam munafekor lestit asé né? Gúm no dórer bóle kitabor mazé lekédde, eddin ratiya zodder, zum zum zodder, éilla sáti sára bizi bizi Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu Hozorot Huzaifar górot zai, Huzaifare dhak diya hoódde, "Ó Huzaifa, ekkena gorí bair ó na, añí Hottabor fua Umor aiccí, ekkán hotá fusár loibálla, fusár loibálla." Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu bair ói saádde, Hólifatul Muslimin Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu bizi bizi duaror mazé fusár loódde, "Ó Amirul Muminin, one eto raitta añár góror mazé bizi bizi kiyólla aila?" Kiyólla aiccó de? Hozorot Huzaifare juab dedde, "Ó Huzaifa, munafekor hátat nam man asé né fusár loilam no hoila? Ó Huzaifa, e hotágan fusár loibálla aiccí diya. Añí Umor zodi mori zargói de óile, tui Huzaifar jonaza foribi né hoó? Añí zodi mara zai de óile, añí Umoror jonazagan foriba né?" Hozorot Huzaifa rodiyallahu taala anhu bóle, munafekor lesti asé de éilla manúic moille ki no foittó? Jonaza no foittó? Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu sinta goilló de, eéngorí óile zana foribó. Hozorot Huzaifa juab der, "Ó Amirul Muminin, añí zodi onor jonaza no fori de óile, har jonaza foriyum, har jonaza foriyum?" Toi Hozorot Umore buzí faijjé de, mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umoror nam man har lestir mazé nai? Munafekor lesti nai. Subhanallah. Ekka ekka dhorai zindigi goijjé né beci goijjé? Allah Rabbul Alamin formadde, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Ó musolmanor jomaat ól, duniya yián de asé mumin ókkololla ziyól hána, kafer ókkololla jonnot, Duniya yíanor mazé zindigi goríbar cómot añár hotár duara hono Allah naraz ónne, añí ham gorír dinor zoriya Allah hono naraz ónne, añár zindigir mazé Allar hono narazi ónne, inore sai sai, dhorai dhorai zara zindigi goríbi, يجعل له مخرجا. Allah hoódde añí bifodot bazile, musibotot bazile añí musibotottú uddár ónor bebosta gorí diyum. Ar no fare ze? Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Sino né ze, nam fúinno né? Ibá honnúa ze? بو حنیفه بود امام باصفا، آن سراج امتان مصطفی. Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, añárar Imame Azom, sairgúa boro boro imam asé, hó asé? Imam Abu Hanifa, Imam Shafi rahmatullahi alaihi, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, e sairgúa imam. Ér bútore ek nombor mazé boro honnúa ze? Imame Azam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi re ducmon hodún bóle, keéngorí ducmoni goijjúm sinta goitté goitté maiyafua uggúa lagai di. Hozorot Abu Hanifa rahmatullahi alaihi hádisor doros diyóre ratiya górot zar, maiyafua uggúa fotór mazé tíyai roiyé. Maiyafua íba hoódde, "Ó Imam Abu Hanifa, añár baffúa mori zaitói sar, onoré ekkána gorí touba goráibolla hoór." Ki goráibolla ze? Touba goráibolla hoór. One aiyóre ekkána gorí añár baffúa mori zargói de, baffúare ekkána gorí ki goró gái? Touba goró gái, touba gorón yián bála ham né hóraf ham? Mor muhtaram buzurg dustó, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi sáda sida manúic. Maiyafuar hotá biccác gorí, maiyafuar ódde fisót tak. Maiyafuar fúañti giyé, doroza kúli diyé, góror bútor gólibar fúañti fúañti, ó dhami zuúne maiyafuaré lagai diyé, ítara baáttu ai tala mari félaiye. Baáttu ai ki di félaiye? Tala mari félaiye. Tala mari baade uzor diya cúru. Ó farailla manúic ól, Imam Abu Hanifa eto boro alem, zibá nizoré nize imam dabi gorér, íba só maiyafua uggúa loi góror mazé, maiyafua uggúa loi hoçé, en hoi uzor di fulic loi aigiyé. Fulic aníyore hoódde, "Imam sáb, tuñí hádis corif no foró? Allar nobi formaiyé de, لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان. Ze zagar mazé uggúa singel maiyafua, uggúa morotfua asé de re, eçé tin lombor mazé cóitan dalal bone de. One hádis íba no fúno?" Hoódde fúinni to, toi fúnile, one eçé uggúa begana maiyafua loi, one góror mazé ekela keén goródde? Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi hoódde, góror tala ki bútottu mara náki baáttu mara? Ítara hoódde baáttu mara. Baáttu mara tora inara no sini, age hoçé za foribó, tánat za foribó, en hoi Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihire só maiyafuaré loi tánat loi giyé goi. Tánat mazé ze kamara raikké, Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi tánat mazé diyé de, ze kamarar mazé raikké, kamara íbare bóle ebadot hána banai diyé, subhanallah. بنده آمد از برای بندگی، زندگی بی بندگی شرمندگی. Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi ziyól hánar ebadot hána banai diyé, subhanallah. Ecár nomaz foilló, awa ecár nomaz fori tahajjud wagaira nofol forer, zikir gorer, gorer. Maiyafuain dekí, maiyafuar dilor mazé dhor aigiyé goi, Allah, eto boro uggúa Allar woli loi añí eto boro ham keén goillám? Hozorot Musa alaihissalam bóle Karunore waz gorédde, "Ó Karun," Hozorot Musa alaihissalamore Karun hoódde íba cúddor hálot bái. Karunore hoódde, "Ó Karun, Allar hukum, tottú malor zokat diya foribó." E zomanar zokat athok accíl. Sair bákor ek bák di féla foittó. Sompotti zedún asé, kintu sair bákor ki? 1000 tiya táile hodún di féla foittó ze? 250 tiya di féla foittó. Athok accíl e zomanar zokat. Añárar eçé to 40 bákor ki? Ek bák nesabor foriman mal óile. Te Karunore zokat dito óile Karune no de. Barbar hoó no de. Karune bóle hoódde, "Din, toré sai." Maiyafua uggúattún zoura fua uggúa óiye. Maiyafua ibáre Karune dóijje. Dóriyaré hoódde, "Ó maiyafua, toré aññí etún thiañ diyúm, tui Musar cánor mazé fua ibá Musar bóli hoói faribí né?" Hoódde, "Thiañ faile aññí bekkín hoói faijjúm." Eén hoói maiyafua ibáre thiañ loi ki loiyé ze? Kini loiyé. Kini loi baade Hozorot Musa alaihissalam waz gorér. Waz gorér de Allaye zena no goittó mana goijjé, zena gora haram, zena goillé etón guná, eén zenar waz zettór mazé gorér, Karune thiañ hoódde, "Musa, one zenar waz gorór, zena zodi one goijjó de óile, onor uore ki sáza aibó sai?" One to zenar waz gorór, zena yián one goijjó de óile, onor uore ki sáza? Musa hoódde, "Allah bóli honó becón nái to. Aññí goijjí de óile, añár uore ki aibó? Sáza yián aibó." Eén hoiyaré ar maiyafua ibáre thiañ gorái diyé. Maiyafuattú fusár lodde Karune, "Ó maiyafua, tottú zamai nái, tor kulot asé de ibá hár fua?" Maiyafua hoódde, "Ibá Allar foigambor Musar fua." Nauzubillah. Ibá hár fua? Musar fua. Eén zettór mazé hoiyé, Musar asé hoódde ibá honnúa? Eén hoiyaré maiyafuaré ekká saiyé. Maiyafuaré hoódde, "Maiyafua, ki hoiyódde?" Maiyafuar gaar mazé tittir háfani dóri giyé goi. Maiyafuaré Musa alaihissalame zettór mazé ki hoiyódde hoó bóli hoói, abbar zettór mazé hoitó hoiyé, maiyafuaye hoódde, "Musa, añáre de asé ite Karune thiañ diyóre fua faiyé de, aññí no buzí hoói félaiyi, añár kulor mazé asé de ibá tuáñr no, añáre ekká one maf gorí do na." Eén hoiyaré Musa alaihissalamottu guccá uçí giyé. Aró Allar foigambor Musa hoódde ibá gorom nobi, ibá ki ze? Gorom nobi, aró Musar guccá, Musattú guccá uçí giyé goi. Musa alaihissalam hoódde, "Ya ardu khuz, e zomin, Musa Karunore ekká dóri félaiya." Allar nobir guccá, aró Musa foigamboror guccá. Ar guccá ze Hozorot Azrail alaihissalatu wassalam. Eddin bóle Hozorot Musa alaihissalamor hañsé aiccé. Aiyóre hoódde, "Musa, Allah fathaiye de añáre, tuáñr biza hótom óiye, zagói." Keén zagói? Engori bóle suar maijjé diya, Hozorot Musa alaihissalamor suaror zoriya Azrailor bóle suk uggúa baári giyé, subhanallah. Azrail hoódde ibá hottór fuain ze, Azrailor matá bóle asmanor théng zominot, Azrailor bóle e fit ekkán fugot muúm mani bóle fosímot, subhanallah. Duniyair ettór Azrail. Musar suar hái ki zori giyé de? Suk zori giyé. Hozorot Azrail alaihissalam suk ibá sibi dóri Allar dorbarot giyé. Allah hoódde, "Ó Azrail, ki fotór mazé eksiden óiye né ki?" Azrail hoódde, "Ó Robbul Alamin, honó eksiden óiye de no, eén keén gorom nobi, mootor hotá hoibár fúañti fúañti suar maijjé de, añár suk odde baáir ói giyé goi, subhanallah." Allah hoódde, "Zattar hañsé eén endilla mootor hotá hoi fare né ki? Tui to hoi no zanos, fiçan aññí keén goríbi? Toi Allah keén goittám?" Allah hoódde, "Aññí zeén zeén hoóir eén eén ze hoibi de Kolimullare, moribálla fool ói zaiboi, subhanallah." Cúdu moribó de no, moribálla ki ói zaiboi? Fool ói zaiboi. Eén hoiyére Allaye hoódde, "Azrail, zaiyóre hobi de, ó Musa, uggúa gorur gaar mazé eéngorí suar maitto hobi ya, átor tole zetúan keñc táke, fottí ekkán keñcor bodolat 1 bosór 1 bosór háyat barai di buli hobi ya." Toi Allah, yar baade ki fusár loile? Moot eén hobi. Toi Azraile hoódde, "Moot hoilé toóde de maribó añáre, aññí ki goijjum?" Allaye hoódde, "Ó Azrail, yar baade hobi de, ó Musa, one zodi mootore kobul goró, onolla ekkán good news asé, ekkán kúcobori asé." Yián ki? Musa hoódde ibá, "Wa kallamallahu Musa taklima." Musa alaihissalam kuwá turot Allar loi hotá hoitó, Allaré bóle barbar hoitó de, "Ó Allah, tuáñlla engori hotá hoóir, hotá hoóir. Ó Robbul Alamin, onore ekká saibólla mone hoór, subhanallah." Manúic uggúa hotá hoilé, hotá hoór hoór mobailor mazé somporko óiye, hoité hoité ki hoó, "Bondú, tuáñr ekká ki goittó mone hoór? Saitó mone hoór ekkána gorí, cómoi faile beraitó aiyó na." Hoói né no hoói ze? Hotár maiddome manúic ólor bálobaca, muhábbot bare né no bare ze? Musa alaihissalam Allar loi hotá hoór, hotá hoór, Allar prem bari giyé goi, muhabbot bari giyé goi. Musa hoódde, "Rabbul Alamin, onore ekka saibolla mone hoór." Allah hoódde, "Saite duniyait, duniya yián soónor zaga no." Allah hoódde, "Ín no buzí Allah." Musa alaihissalam hoódde, "Ín no buzí, añáttu ki gorá foribó? Saá foribó." Allah bóle nuroré 70,000 fordar bútottún Allar ekkán nur diyé dé, faár zibá accíl furi cúrma boni giyé goi, Musa alaihissalam biyóc ói giyé. Musa alaihissalam ki ói giyé? Hozorot Musa alaihissalam biyóc ói giyé. Azrailoré hoódde, "Azrail, Musa hoódde íba añáre saibolla fool. Ó Azrail, Musaré hobi dé, ó Musa, tui zodi moótore kobul goródde óile, sorasori Allar loi dahá gorí faribi. Sorasori Allar loi dahá gorí faribi." En hoilé Musa moribó no, moribólla fool ói zaibi, subhanallah. Azrail aiccí. Aiyóre hoódde, "Musa, veto power loi aiccí." Yá ki loi aiccí dé? Veto power loi aiccí dé. Allaye hoiyé dé, tuáñre uggúa gorur gaat mazé át dite hoiyé. Toi dile, eçé zetúan tuáñr kúcor tole kec táke, fottí ekkán kecor bodolat Allah bóle tuáñr hayatore 1 bosór 1 bosór gorí barái dibo yá. Musa alaihissalam hoódde, "Summa maza, yar bade ki?" Hoódde, "Moot." Moot hoiyé mottor Musa alaihissalam fuli uiththé, fuli uiththé ar Azrail hoódde, "Musa, onolla ekkán good news asé, one gorom no óiyo, onolla ekkán kúc hóbor asé." Musa alaihissalam hoódde, "Yián ki?" Ó Allar foigambor Musa, one Allare saibolla fool, Allah Rabbul Alamin, one zodi mootore kobul goródde óile, sorasori Allar loi dahá gorí fariba. Allar loi ki gorí fariba? Etonor mazé Musa alaihissalam bóle hoódde, "Azrail, deri no gorí sar, toratori añáre ekka muntazar goc, ta nazistam suye tu, amade bari namayam ruye tu." Ó Azrail, añár macukor loi añáre ekka toratori sakkat gorai do. Mor muhtaram buzurg dustó, Musa hoódde ekka ekka gorom né beci gorom? E Musar cánor mazé zodi maiyafua íba yián hoiyé dé óile, Musar guccá ekka ekka hora né beci hora? Allar nobi Musaye zominore hoódde, "Ya ardu khuz, ó zomin, Karunore sári no dis, Karunore dóri félaiya." En hoibár fúañti fúañti Karun ziyót asé yót tol faijjó anguri, Karun emmikká goler goi, hoçé goler goi de? Allattún de asé fulic diya no foré, Allattún de asé rep bair gorá no foré. Allah Rabbul Alamin zominore hókum goijjé dé, zomine emmikká golai féler. Musare hoódde, Karune hoódde, "Ó duniyair manúic ól, Musattún añár sombottir lub foijjé dé, añár sombottir lalóc foijjé dé, etolla Musaye añáre de asé zadu gorí golai féler dé." Añáre zadu gorí ki gorí féler dé? Musa alaihissalam hoódde, "Ya fakhasafal ardu." Yar baade Allah Rabbul Alamine Musa alaihissalam hoódde, "Ó Allah, Musar sombotti zeçé zeçé asé, ekkáno no rakís, bekkúnore golai féla." Subhanallah. Fakhasafal ardu, Allah Rabbul Alamin Musar sombotti zeçé zeçé asé, ín bóle bekkún zominor mazé golai félaiye. Subhanallah. Hozorot Musa alaihissalam loi biyadobi goijjíl fán, Allar nobir loi ebbar goijjé bóle Abu Jehele. Abu Jehele Huzur sallallahu alaihi wasallam loi iman no ane de no ane. Maiyafua uggúare bóle hoódde, "Maiyafua, tottú kulot mazé fua uggúa asé, toré aññí thiañ diyum, Muhammadore gail di goi faribi né?" Hone hoódde ze? Abu Jehele maiyafua uggúa dóijje, maiyafua íbare hoódde, "Maiyafua, toré aññí edún thiañ diyum, Muhammadore gail di goi faribi né?" Hoódde íba hoódde, "Thiañ faile bekkún farim." Kiyá hoó ze? Beccá maiyafuain hodún táke né no táke ze? Ín beccá fuain, beccá maiyafuain hodúne thiañ dile bekkún gorí fare né no fare ze? Fare. Te maiyafua hoódde thiañ laadde añáttu farim. Abu Jehelottu thiañ loiyé, hodún Mosjide Nobowir dháke zaicce. Fua íba loi giyé, maiyafua zaiyóre Rosulor dháke tíyaiyé, maiyafua aijjó galali cúru no goré. Etór mazé kulot asé de fua íba, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Assalatu assalamu alaika ya Rasulallah." Gura fua mati no zane de 2 maicca, fua íbaye Rosulore salam di, Rosulor hañsé kolma forer, subhanallah. Maye hoódde, "Ei fua, Tui mati no zanos, honódin no matos, aziya Muhammadore salam dor, Muhammadore kolma foror. Etónor mazé fuaye hoódde, "Ó ammu, one sini no faro. Ibare Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor izzotore hefazot goríbolla, izzotore rokká goríbolla Jibrail aláihis salam matár uottú aigiyé goi." Jibrail hontú aiccé? Matár uottú aigiyé goi. Allar nobi fusár lodde, Allar rosul hoódde, "Ó rosul, beci din óite loi onore ekka saibolla arzu gorídde, aziya mar kulot gorí ai, onore sai faijjí, subhanallah. Onore ekka ki gorí faijjí aziya? Sai faijjí." Mor muhtaram buzurg dustó, ya Rosulallah, Rosule hoódde, tui zettór mazé añáre sini faijjós, tui añár hañsé kolma foijjós, tore muhábbot gora foribó en hoi. Rosule fusár lodde, "Ó futu, tor nam ki nam ó sai? Tor nam ki nam?" En hoiyóre fua ibáye hoódde, "Ya Rosulallah, añár bafó kafer, maayó kafer, añár nam raikké de Abdul Uzza, butor gulam." Abdul Uzza ká mana ki? Mani debotar gulam, butor gulam. Uzza hoóde ítarar boro but. Ítarattú duwá, kafer ókkolottú duwá boro boro ki asé? But asé, uggwar nam Lat, ar uggwar nam ki? Uzza. Ibá Uzza mani, Abdul Uzza mani Uzzar gulam. Kiyór gulam? Fua ibáye hoódde, "Ó Rosul, añár bafor de maaye nam raikké de Abdul Uzza, mogor Allah Rabbul Alamin añár nam raikké de Abdul Aziz, subhanallah." Allaye raikké de ki? Abdul Aziz, mogor añár maa de bafe raikké de ki añáre? Abdul Uzza, subhanallah, Allahu Akbar. Eddin bóle Abu Jehele Rosulore dhai hoódde, "Muhammad, tui eto nobi kuwalon de, añár muçot asé de ki hoó sai?" Engori muço uggwá fagaiya. Na buzo, muçot asé de ki hoó sai? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Jehelore hoódde, "Ó Abu Jehel, tui añáre sini no faros, tor muçor mazé asé de fattór une añáre sini faijjé ya." Muçor mazé asé de ki? Rosule dekí no? No dekí. Rosule hoódde, "Ó Abu Jehel, tui añáre sini no faros, mogor tor muçor mazé asé de fattór une añáre sine." Mor muhtaram buzurg dustó, e hotá hoónor fuañti fuañti fattór bútore átor muçot asé de fattór une bóle, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Abu Jehel hoódde fattór une ke mate, en hoi fattór une mera diye, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, e Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihiyó e ducmon ókkole maiyafua uggwá lagai di, Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihire ziyólor mazé dhukai diye, ziyól hánare ratiya ebadot hána banai diye. Ratiya ki banai diye ze? Ebadot hána banai diye. Mor muhtaram buzurg dustó, Imam Abu Hanifa hoódde ibá hoto boro uggwá alem, hoi faro né? Imam Sufiyan Suri rahmatullahi alaihi, Sufiyan Suri rahmatullah alaihi, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi classmate, class friend, hamasor ek zomanar ek classot foijjil manúic. Imam Abu Hanifar cánor mazé bóle Sufiyan Surittú fusár lodde, "Sufiyan Suri, Imam Abu Hanifa hoódde ibá sino né tui?" Hoódde ibá beci bohil manúic. Ibá ki manúic? Ibá hoódde, "Tui keén class friend óile ibár? Tui keén bondú óile? Bondúr name keén tui bodnam goror? Añára fúnidde Imam Abu Hanifa hoódde beci kom manúic, tui hoódde beci bohil manúic, tui keén bondú óila de?" Etónor mazé Sufiyan Suri rahmatullah hoódde, "Ó falana, Imam Abu Hanifa hoódde ibá bohil no ki? Hoódde ibá keén bohil de, ibár suwab honíkkare no de." Imam Abu Hanifar suwab bóle honíkkare no de, hoódde keén? Imam Abu Hanifa hoódde ibá eto boro uggwá manúic de, zibár zibonor mazé honíkkar bodnam no gore, zibonor mazé honíkkar gibot no gore, subhanallah. Ezzone arezzone gibot goille ki zagói? Neki zagói, na buzo? Añí zodi ibár gibot goijjí tóile añár zedin suwab asé, haríkka zaibói. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir honódin zibonor mazé gibot no gore, yáni arezzonore suwab no de, ei hísabe ibá bohil no né, ei hísabe ki no né? Bohil no né. Mor muhtaram buzurg dustó, eddin bóle manúic uggwá hoódde, ei hóraf manúic eri, gom maincór bicí ki táke ze? Hóraf táke né no táke? Hóraf táke. Mor muhtaram buzurg dustó, manúic uggwá bóle aiyí hoódde, "Abu Hanifa, tuáñr baf de mara giyé, tuáñr ma asé. Na buzo, tuáñr mare kattú biya goitté mone hoór?" Hone hoódde? Hóraf fua uggwá, gunda saizor manúic uggwá aiyóre hoódde, Imam Abu Hanifare hoódde, "Ó Imam Abu Hanifa, tuáñr mare añáttu ekká biya goitté mone hoór, biya diba né?" En hoiyér ar añára óitam laçi odde gúcal no uittam né, Imam Abu Hanifa ibá no. Mor muhtaram buzurg dustó, manúic uggwá bóle eddin aiccé, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi gúm giyé, sugór are are gúm aiccé. Manúic ibá hoódde, "Ó Imam sáb, añáttu ekkán mosola fusár luwa forer, hoi fariba né?" En hoi Imam Abu Hanifa rahmatullah neille manúic ibá hoódde mosala foóra giyói, mosala ziyán fusár loibálla cíyan ki giyói? Foóra giyói. Imam Abu Hanifa hoódde thík asé, tuáñttu zetónot mosala monot uçé, etónot mazé aái faribí, doroza kúla asé. En hoi juab di félaiye, naitte subor are are gúm aiccé, abbar aái hoódde manúic ibá, ó Imam sáb, mosala ziyán foóra gilgói, yían monot foijjé, arekbar ekká aái faribá né? En hoiyóre ar Imam Abu Hanifa aiccé, aiyóre hoódde, ó Imam sáb, mosala ziyán accíl yían foóra giyé gói. Mosala yían bóle abbar ki giyé? Eke eke kitabot lekédde sátbar bóle duk diyé. Hobar ze adá gúmottú manúic zuún hodún manúic asé, adá gúmottú dhakile maitté uçé. Kiyá? Ze honó maincóre adá gúmottú ki gorí no fare? Dhaki no fare. Imam Abu Hanifare adá gúmottú hobar. Kitabor mazé lekédde fottí barot en norom lehaja loi, norom báca loi, ibár hoódde, ó Allar banda, tottú zetónot monot etónot aái faribí, honó ekbaror mazé awasore kothin no goré. Fottí baror mazé awasore norom goríyore, ibáre ki hoiyé? Juab diyé. Sát baror mazé aiyóre Imam Abu Hanifare dhak dedde, ó Imam Abu Hanifa, oñttú mosala monot óiye, one ekká aái faribá? En hoiyóre aiccé sát baror mazé. Imam Abu Hanifattú fusár lodde, ó Imam sáb, mosala monot óiye, hóde ki, faihana miçá né fañca? Añára faihana gorí de, yá mosala né? Keén mariyum lage? Ibá hoódde, ó Imam sáb, faihana ziín añára gorí, iín fañca né náki miçá? Imam Abu Hanifa rahmatullah hoódde, faihana hodin keñsa táile miçá, keñsa táile ki? Miçá, fúai gile ói fañca, fúai gile ki? Ibá hoódde maloyum maddu ala ma tadda'i. Dokument ki? Keñsa táile miçá diyanor dolil ki? Fúai fañca diyanor dolil ki? Buzái diya foribó. Ibá hoódde dolil lagedde né? Lager, thík asé. Keñsa táile faihanar mazé masi boiyé né no boiyé? No boiyé ze? Masir mazé boiyé, faihanar mazé masi boiyé de né? Tóile masi ki miçát boiyé de náki fañcát boiyé de? Sini miçát mazé masi ekka ekka boiyé né beci boiyé? Kuccólor ferat de, masi bekkún ben benat de né? Ki asé de? Miçá asé de. Imam Abu Hanifa hoódde, falana, keñsa táite miçá de tolla masi boiyé de. Gundá. Gundá sino no de? Yar fuainde gundá no sinibo to. Na buzó, gundár mazé masi boiyé no honodin. Kiyá? Inor mazé ki nái de tolla. Ibá etonor mazé hoódde, Imam sáb, añí funní de, one bóle honodin guccá no goró. Ki no goró? One hoódde ibá guccáre, Allah Rabbul Alamin formadde, الذين ينفقون أموالهم في السراء والضراء والكاظمين الغيظ. Onore zendilla duk dibo dók, zendilla hocto dibo dók, one bóle guccá no tulo, one rag no goró, one guccá no goró. Yián añí funní, onore ekká forikká goríbolla aiccí de, bastobe failam, mor muhtaram buzurg dustó, ei ibár nam Imam Abu Hanifa, but Imame Abu Hanifa, but Imame Basafa, asiraje ummatane Mustafa. Mor muhtaram buzurg dustó, ei Imam Abu Hanifar muúntu hoódde, ó Imam sáb, onor maare añáre ekká biya diba né? En hoiyér ar Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih hoódde, añár mattú aijjó akol demak ki asé? Thík asé, añár mattú fusár lowa foribó. Añár maye zodi onore biya goródde óile, añí onore biya diyum. En hoiyóre aiyóre dui sair hái mari no toré, manúic ibá bóle uza dhugga hái, duniyaittún fura giyé goi, subhanallah. Ar Allah bazi firolla ki? Mockari Allah Rabbul Alamin hádise kudusi formar, "من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب." Ó musolmanor jomaat ól, Allar woli ólore, Allar nekkar banda ólore, duniyair maze duk dodde óile, ítarattú duk diya no foribó. Añí Allah tuáñrar loi zuddó goríyum. Tuáñrar loi ki goríyum? Zuddó goríyum. Mor muhtaram buzurg dustó, ei bóli Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaih, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihre zettór maze ziyólor maze dhúkai diyé, ziyól hánare ebadot hána banai diyé, maiyafua ibá dilor maze dhora giyé goi, "Ó Allah, eto boro uggúa dindar manúic, eilla uggúa bála manúic, ibáre kena añí thiañr lubót toriyóre eilla goillám?" En hoi maiyafua bóle aste aste Imam Abu Hanifar rumor dháke zai, Imam sábore hoódde, "Huzur, nobozi gorí félaiyi, thiañ di goráiye de, One tension no goijjó, ocánti no óiyo, hailla binná kuçot tulile, añí bekkín hoói diyum, one ocánti no óiyo, one hoódde. Maiyafua ibá en zettór mazé hoiyé, Imam Abu Hanifa hoódde kuçor gín bad de, age añár górot zibá añár wife asé, añár bibi maiyafuaindór akol baçí, zinla tor baçí, kende maiyafuaindór akol baçí né lamba? Bicí baçí no asé, kintu baçí de asé. Allar nobi formadde, ítara baçí de asé, morotfuaindólla, ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. Rosule formadde, maiyafuaindór akol baçí thík asé, kintu añí de asé añár ummotor morotfuaindólla hótornak cis duniyair mazé heri zaidde, un óilde maiyafuain, subhanallah. Keén asé? Duniyair mazé sobse hótornak, añáralla hótigor, añárare morotfuaindóre nuksan goré de, cis óilde bóle maiyafuain. One hoódde ze, Rosule hoódde, mor muhtaram buzurg dustó, Imam Abu Hanifa hoódde górot zaa foribó to, górot zaa foribó. Kiyólla, añí no hoileyó, añár góror bibi ibá ki no zaibó? Biccác no zaibó kiyá? Tuñí no óile ere giyó ká? Hoibó né no hoibó ze? Etollá tottú ekká ham gorá foribó. Hoódde keén goijjúm? Ziyán hoó yían goríbolla toiyar así, subhanallah. En hoiyére Imam Abu Hanifa hoódde daraga uggúa deikkón no, ítara zai hobi de, ó daraga bái, añár góror mazé dudór fua táki giyé goi, añáttu dud thondonar fua hañder, maiyattú dud thondonaile fua hañder de yían hone hoi fare? Maye hoi fare no fare? Subhanallah. Toi hobi de, añí fuare dud hábaire aijjum boi, one ekká añár fúañti aiyó na, en hoi fulicoré hobi, zabi de añár górot, tor górot no zabi, hoçé zabi de? Añár górot zabi, añár górot zaiyóre gat diyótte burhá ibá kúlibi, kúliyóre añár bibiré gat diyaibi, gat diyai ibáre fúañti aníbi, tui eçé tákibi, bakigán añí goríyum, za. En hoiyóre maiyafua ibá dóijje, fulicoré hoódde bái, añár fua góror mazé hañder dud hádde, dudólla buli, one ekkená gorí añár fúañti aiyó na, fulice giyé zaiyóre haçé giyé, haçé giyé ze. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir górot giyé, zaiyóre bibiré hoói ódde burhá ibá gat diyai, fulicor fúañti Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir kiyóre di feçáiye ze? Bibiré di feçáiye, subhanallah. Imam Abu Hanifar bibi fulicor fúañti aái ratiya ziyól hánat táikke, biyána fozorot kuçot tuliya, kuçor mazé jaj sábe hoódde, Imam Abu Hanifa, one eto boro imam, لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان. Allar Rosule hádisot hoiyé, uggúa single maiyafua, single morotfua no táibolla, eçe hon táke dalali goríbolla, cóitan táke, one hádis ibá no foró, uggúa begana maiyafuar góror mazé one keén goródde, en zettór mazé hoiyé bóle, Imam Abu Hanifa hoódde, jaj sáb, onottú ekkán hotá fusár loi faijjum né, hoóde faribá ki? Honó dórmor mazé, honó mozhabor mazé, honó ainor mazé, honó kanunor mazé, nizor wife, nizor bibi loi, háli ga ekela rumor mazé táile, andárot táile, hóorot táile, ekela single táile, honó ainor mazé baza asé né no asé? Buzí faijjó né onora? No buzó falla ze? Honó dórmor mazé nizor bibi loiyóre andár góror rumor bútore táile, honó yíanoré duc dóra za né? Hattú fusár lodde. Jaj sábottú hoódde no zato. Toi íba añár bibi loi añí de asé andár rumor mazé, ekela single rumor mazé ki yían oforad hoitó? Jaj sáb hoódde keén tor bibi? Hoódde íba añár bibi soó na. En hoi burhár nekabal gac hádde, íba hár bibi? Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir bibi. Allah Rabbul Alamin يجعل له مخرجا. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir bibi de yían zettór mazé proman óiye, Imam Abu Hanifare bóle karot gorí, garit gorí, fulic escort di barai diyé ya, zune noya kec diyé, fulic un bóle bekkúnoré dóri, bekkúnoré ziyólot dhúkai diyé, subhanallah. Allah formadde, ومن يتق الله. Ó musulmanor jomaat ól, duniyair mazé Allaré dhorai dhorai soliba, Allaré dhorai dhorai solodde óile, Allah Rabbul Alamin musibotot foijjó de óile, ocántit foijjó de óile, ziyólor girat foijjó de óile, kemor mazé táa no foribó, يجعل له مخرجا. Allah neelibar, Allah bairibar rasta gorí dibo ya. Allah fare no fare ze? Fare no fare ze? Mor muhtaram buzurg dustó, Boni Israilor bóle uggwá juan fua Yuhanna, ki nam ze? Yuhanna hoiyóre uggwá kúb cúndor juan fua, tall figure. Illa ítar ham accíl de, bebsa accíl de. Añárar eçé hodún bargua biyari no táke, añárar loi ki bese de? Hossor bese de, illa bargua biyari, hoilla besito, hossor besito de, uggwá Boni Israilor cúndor uggwá juan fua. Ítar nam ki nam ze? Yuhanna. Goldi bái bái hoor besi besi zar, zar, zar. E decor bóle maiyafua raza. Maiyafua ki ze? Maiyafua raza, kintu íba abba zamai nái. Ki nái ze? Zamai nái, zamai sára maiyafua. Íbar ham óilde cúndor morotfua zuúnore dekón, úunore nizor bútore golaiyóre kontról gorí únolla ham sarai don. Úun óilde maiyafua íbar ham. Zenakar maiyafuare. E Yuhanna íba de asé besi besi zar, doruwane zaiyóre fua íbare dekí, e cúndor fua, tall figure fua, kúb cúndor fua, dekíyóre haré hóbor hoiyé ói? Baccánire hóbor hoiyé, baccáne hoódde, toratori hóbor hoitó aiccó de na, liyai, toratori liyai, íba hoódde añár baccár mazé ki loibo? Hoilla loibo, en hoi, maiyafua íbaye, ó ziba Yuhanna, hoilla biyari asé, íbare bóle góror bútore golai, ekkán gola doroza ekkán bon gorí félaiya, eilla ek tala, dui tala, tin tala, sát talar uore tuli, barottún lok di félaiye, lok di baade maiyafua saádde sazi foriyóre, stone óiyore, maiyafua de asé sazi fori siyarot boi roiye. Zettót mazé Yuhanna goille, maiyafua bóle átottú toila loi ek kinare aijje, ek kinare eri hoóde boiyó na, boiyóre de asé rocor rocor monor monor hotá hoór. Yuhanna hoódde, ó folana, añí de asé hoilla besibálla aiccí de, e tuáñlla dhong goríbálla aiccí de no, onottú zodi hoilla lab dóile hoilla lo, ar noóile añáre bidai do, añí zaigói bóli hoi. En zettót mazé hoiyé, maiyafua hoódde, ó Yuhanna, azi óite tottú hoilla biyari gorá no foribó, e gór yián deikkós né, yiánor malik bonibi, eçé tábi, eçé hábi, azi óite tottú hoctó gorá no foribó, hoctó gorá no foribó. En zettót mazé hoiyé, mor muhútaram buzurg dustó, íte hoódde, ó Allah, ín ki hoór añáre, ín to añí no buzí. En hoiyér ar, maiyafua hoódde, ó juan fua, tottú basibar honó rasta nái. Tui zodi razi no ódde óile toré muddumi kes diyum. Ki kes diyum? Nari nizzaton kes diyum. En hoi, maiyafuare zettót mazé maiyafuaye Yuhannare sairó dhaottú bani félaiye, basibar rasta nái, Yuhanna aibáró rasta nái. Kiyá baáttu ki bani félaiye de? Hozorot Yusuf alaihissalamore bírai bani diyé. Hozorot Yusuf alaihissalamore zettót mazé Misiror baccáye kini loi giyé, loi zaiyóre Zulaihare hoódde, "Ó Zulaiha, akrimi maswahu, asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada." Ó Zulaiha, tottú fua nái, añálla yá hazot golibo, añáre baf dhaibo, tottú fua nái, toré maa dhaibo, ibáre ekká zotton goris, añáre lagai diyé de. Bilaire fua namaz lagai diyé diya. Hozorot Zulaihare, Hozorot Yusuf alaihissalamore lagai diyé, ekká cúndor gorí falis. Ibá tolla yá hazot golibo, añálla yá ki golibo? Hazot golibo. En hoiyér ar, mor muhútaram buzurg dustó, Hozorot Yusuf alaihissalam, mani dhoóñror, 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 Hozorot Zulaiha bóle Yusufor femot fori giyé goi, Yusufolla fool ói giyé goi, kontról goittó sar, no farer, no farer. Eddin Azize Misir baáre giyé goi, e Zulaihattún uggúa dací bandi asé, ki asé de? Bandi asé, bandire hoódde, "Ó bandi, aziya gór háli asé, feri asé, Yusufore liyaiyó goi, Yusufore liyaiyó goi," en hoi, bandiye de asé Yusufore loi zar, baáttu lok di félaiye, eilla sát girar bolaiye, baáttu tala mari félaiye, ettót mazé bútore golai, Yusufore hoódde, "Ó Yusuf, añí tore sára basi no fari, tor arzú fura gora foribo." Torof ki diyé? Dawot diyé. Mor muhútaram buzurg dustó, Yusufor bútore hár dhor asé? Allar dhor asé. Yusuf hoódde, "Rabbul Alamin, ij'al lahu makhraja." Tui añáre basibar rasta gorí de. Hozorot Yusuf alaihissalam baáttu tala mari félaiye. Yusufore Zulaihaye de asé dóribolla sar. Ettór mazé Yusuf alaihissalam muúmikká diyé dur. Allah Rabbul Alamin baáttu maijjé de doroza bekkín otometik kúli diyé. Subhanallah. Bekkín otometik kúli félaiye. Kúli di félaiye. Zulaiha bóle duror mazé uidda muidda duñrai liyaner, liyaner de eçé lamar tolat aiyé, e Azize Misir tiyari. Azize Misir hoçé tiyari, tiyari Zulaiha hoódde ki? Suror gola bóle dhor. Maincé hoódde ki ze? Suror gola ki? Dhor. Azize Misirore dekí Zulaiha bet bet hañdi hañdi hoódde, "Ó Azize Misir, tuáñr gulam ibáye añáre hóti goijjé, añár izzot nosto goijjé, ibáre saza diya foribó, zibonor mazé ar ziyolottún bair ói no fare." En hoiyér ar Azize Misire Yusufottú fusár lor, Yusufe hoódde, "Añí no gorí, í hone no gorí, añí no gorí." En hoiyér ar ibá hoódde, "No, íte goijjé óibo niki? Nauzubillahi min zalik." E Azize Misiror, e Zulaihar bóle uggúa hálatu bái accíl, bicí giyani buddí ola. No buzó? Eçé de asé bas rowayetor mazé gura fua, yián zate zoif rowayet. Hozorot Yusuf, Zulaihar de asé hálatu bái, ibá bóle buddí ola. Azize Misir hoódde, "Ó bacca sáb, qudda min qubulin fasadaqat wa huwa minal kadhibin." Zulaihár gán no dóijjo, Yusufor gán no dóijjo, Zulaiha, Yusufor kurutar uzu soó sai, Yusufor kuruta zodi monttu zodi fáça óiye de óile, Zulaihár hósori, Yusufor hósori, monttu fáça óiye de óile ar hósori? Zulaiha, giya Yusufor hósori, Zulaiha hósori no, Zulaiha duci no. Zodi وإن كان قد من دبر فصدقت وهو من الصادقين. Zodi Yusufor kuruta zodi fisóttu fáça óiye de óile hár duc? Zulaihár duc, saá de hondú fáça? Fisóttu fáça. Mor muhtaram buzurg dustó, ahér to dóriyóre hoçé di félaiye? Ziyólot di félaiye. Allah Rabbul Alamine Yusuf alaihissalamore e musibotor mazé félaille, Yusuf Allare dhorai de tolla, Allah Rabbul Alamin musibotottú basibar rasta gorí diye né no de? Diye né no de? Basi faijje né no fare? Allah hoó de, ومن يتق الله. Ó musolmanor jomaat ól, Allare dhorai zibon goriba, kemor giraibare kuli, Mog bagir girare kuli, eilla Bormar girare kuli, itara ban kanun bainde de, ziba ciyase nai upar de buli ói, ibare báñgi Allah Rabbul Alamin decor hokdar banaibare diba Allah, يجعل له مخرجا. Mogor Rabbul Alamin gorí dite, añí edde honottún Allah Rabbul Alaminore añí gorí de hamor zoriya, Allah hono naraz ónne, Rosul hono naraz ónne, ar muamalator zoriya, muacarator zoriya, lendenor zoriya, illa zindigir zoriya, hamor zoriya, Allah hono naraz ónne, in sai sai zibon gora foribo, gorí zodi faijji de óile, يجعل له مخرجا. Allah ki gorí dibo ze? Allah neelibar rasta gorí di fare no fare ze? Mor muhtaram buzurg dustó, fare diba hon? Allah. Mor muhtaram buzurg dustó, e Yuhanna, itare yó saittal cáttalar uore tuli, maiyafua ibá en bira bira de, neelibar ar hono rasta nai. Maiyafua zettót mazé ze beci gar uzu hámla dito sar, Yuhannaye hoó de, ó maiyafua, thík asé, tuáñr hotá manilam, añáttu ekka washroomot zaito mone hoór, eçé washroom asé né? Mani toilet asé né? En hoiyóre maiyafua hoó de, thík asé, ite aste aste kontrolor mazé aiyér, ó bandi ziba asé, hádem, hoó de ibare ekka washroomot loi za, washroomot loi za buli hoi, e Yuhanna bole cáttalar uore uçí, etór mazé doroza, e cáttalar uore uçí, hañsar mazé zai, nizor nize faisala de, ó folana, Allar zodi dhor de óile, يجعل له مخرجا. Allah hono ekka rasta gorí dibo. Zodi Allare no dhor de óile, ailla binna kiyamotor maçor mazé zaile, Allar dorbarot ki juab dibe, ó sai? Mor muhtaram buzurg dustó, en hoi gunattún basibálla, ibá bole zaf diyóre foran dibálla toiyar ói giyé. Subhanallah. Zettót mazé zaf dibálla sar, Allah Rabbul Alamin Jibrailore hukum gorí diyé, Jibrailore hoó de, ó Jibrail, añár uggwá banda gunattún basibálla, añáre dhorai, gunattún basibálla, zaf dibálla toiyar óiya, ze manúic añáre dhorai sole, añár ekkán wada, añár ekkán kanun, يجعل له مخرجا, ibare basoni anar daitto. Ó Jibrail, toratori duñri za, ibare ekka basai logói. Ibá zam donor fuati fuati Jibrail alaihissalam aiyóre bole, ibare fak bisai di, aste gorí, kitabor mazé lekédde, fua gúngile maye ki ene daf gorí ere, naki aste gorí ere? Hoilla gorí ere ze? Aste gorí, ibá uottú zaf di, cáttalar uottú Jibrail aste gorí dóri, etór mazé meçir mazé aste gorí eri, Jibrail alaihissalam giyé goi, subhanallah. Etór mazé aste gorí eri giyói, ibá bole uthí uthí diyé dur, abbar honnúa aibó buli. Maiyafua ibá aibó buli diyé dur, duñri górot giyé goi, bibire hoó de, bibiye hoó de, aijja bazar tazar no ano naki? Bazaror hotá hoó de re, foran loi deikkó diya cúkuriya goró, subhanallah. En hoi detail bekkín buzaiye, buzai baade hoó de maincé fúnile bodnam goríbo, baccá ibá hoi dibo, ibá muddime kec dibo, nari nizzaton kec dibo. En hoi dunúzone sinta gorí gorí roiye, hoó de sular mazé ekka oin dórai do na, sular mazé ki dórai do? Maincé de asé, bát tat no raníle oinno dekíle bout dhoilla ki gorít fare, main gorít fare, en hoi oin dórai di, itará dunúzone sinta gorér, hono abbar fulic di beçaibo né, dóitto aibo né, en hoódde thaimot góror dhakor uggúa maiyafua bole oinolla aiccé, kiyólla aiccé de? Ibá hoódde za sulat tulógoi. En hoi zai saádde sular mazé, Allah Rabbul Alamin sular mazé ruthi fori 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 bole sula ola agagura furai giyé goi, subhanallah. Dhak di hoódde, "Ó folana bábi, onora eçé gofor, sular mazé ruthi bekkún furi zargoi, subhanallah." Ibá Bismillah, zai saádde eçé ki sula, añára to gorom faní ana sulat di, zai saádde bekkún uthí, subhanallah. Etór mazé formadde, Allare dhoraile Allah musibotottú yó basa, ويرزقه من حيث لا يحتسب. Allare dhorai de tolla musibotottú yó basaiye, Allah Rabbul Alamin rizukor bebosta gorí diye. Diyé no de, aziya mor muhtaram buzurg dustó, añára rizukolla buli haram ó no sair, halal ó no sair, jayes ó no sair, najayes ó no sair. Aziya decór mazé maiyafuain accíl de, bekkún góror bútore accíl. Aziya thiañlla buli hoi, keéngorí soliyum, keéngorí hóros zaiyum, en hoi. Aziya ibar goi neli zargoi, maiyafuain bekkún neli giyé no zagoi. Hé hoó ze, rizukor malik hon? Manúic uggúa bóle 3 dinor uwacca, hodin asé? 3 dinor uwacca, manúic ibá hoódde, 3 dinor uwacca óiliyum, tarfore maincór dorozar mazé no zaiyum, hattú magiyum de rizuk. Allattú magiyum de en hoi, rastar hañsat zai bóle, اللہ اللہ کیا مبارک نام ہے، اللہ اللہ معشوقوں کی کام ہے۔ Ibá rastar mazé zai, subhanallah, alhamdulillah, Allah Allah gorár roiyé, en gorát asé asé, unduror gañtottú bóle undur uggúaye cúnar thiañ uggúa aní ódor raikké, ódor raikké de. Arbar gañto bútor goillói, en gorí areggúa ainné, abbar goillói areggúa ainné, en en goitté goitté 10 cúa cúnar thiañ bóle undure gañtor mazé aní diyé, subhanallah. Ibá saáiri hundú zai, ibáttu ene feçor mazé búk furaiya, feçor mazé de asé toc nái, ibá ekká saáiri, 10 cúa aní zettór mazé ibá bonói táikke, e ibá 10 cúa un loi taratari Rosulor hañsé giyé goi, Rosulore hoódde, ó Rosul, añí Allar uore tawakkul goijjílam, Allah Rabbul Alaminottú magiyum bóli hoilam, añí 3 dinor uwacca Allar zikir gorír gorír, unduror gañtottú undur uggúa, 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 10 cúa cúnar thiañ nelai diyé, subhanallah. Allar nobi formadde, ó mor sáhabi, tui Allar uore tawakkul goijjós de tolla, ín Allah tolla bebosta gorí diyé, يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Ín tolla halal, un tui bebosta gorí faribi, un tui ín estemal gorí faribi, subhanallah. Rizukor malik Allah no Allah? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, يا أيها الناس, ó musulmanor jomaat, اتقوا الله, tuáñra hare dhoro? Allare dhoro, Allare dhoro. وأجملوا في الطلب, Allare dhoro, mogor rizuk hásil goríbar cót halali rasta ektiyar goró, harami rasta no zaiyó. Haram zodi hoódde óile, Allah Rabbul Alamin, لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Halali rasta ektiyar goró, harami rastattún tuáñra basó. Kiyá, haram háile manúic ólor ebadot Allah ki no goré ze? Kobul no goré. Mor muhtaram buzurg dustó, keén kobul no goré ze? Háfto aklimor badcá Ibrahim Adham rahmatullahi alaih. Boro bolod cóoror badcá, e zobanar super power badcá ibá. Háfto aklimor badcá Ibrahim Adham rahmatullahi alaih. Ibá eto boro badcá de. Eddin bóle, ibáttun de asé Allar muhábbot foida óiye, Allar jozba, Allar marifot dilor mazé foida óiye, dine din bór ofisot ham goré, ratiya bóle górot gile gúmo no dóre. Górot mazé ki no goré ze? Gúmo no dóre. Ratiya gúm gile tái táikko, tái táikko, en en gorí gorí táke, dorforai dorforai tái gúmo no dóre, tái tái ceer fore, جلن تو نے دی ہے میرے دل میں یا رب، جلن کی دوا پلا دے خدایا۔ Hozorot Háfto Aklimor badcá Ibrahim alaihissalam Allar hañsé dua gorér, "Ó Rabbul Alamin, tui hoçé asós ekká dahái de, tuáñr loi dahá goríbolla." En hoi hoi Allar hañsé foriyad gorér, "جلن تو نے دی ہے میرے دل میں یا رب، جلن کی دوا پلا دے خدایا۔" En hoi hoi Allare tuar, Allare tuaile neçar mazé faibo no ze? Allare tuaile honodin neçat faibo né? No faibo. Allah Rabbul Alamin hoçé asé de yián Allah dahái dibolla mon cóiye. Eddin bóle nette rate gúmor mazé salor uore de asé manúic uggúa añçer fán fán gorér. Manúic uggúa añçer fán fán gorér, badcáttu gúmo no dórer, baáre neli saádde salor uore manúic uggúa duñrettó, gaárdore dhak diyé, "E gaárd, tui doroza kúla kiyá raikkós? Salor uore sur uggúa dahá zar." Salor mazé ki dahá zar? Sur uggúa dahá zar. Manúic ibá hoódde, "Badcá sáb, añí sur no." "Añí ki no?" "Te sur no óile tui ki?" Hoódde, "Añáttu uggúa uñth azi giyé de, uñth tuaidde." Uñth azi giyé de, uñth tuaidde. En hoiyér ar Bacá do bekuf, tui zodi e óite kiyamot foijjonto salor mazé uñth tuaile uñth fabi né? Uñth zodi aijjé de óile maincór de asé hámarat tua foribó, urat tua foribó, murat tua foribó, illa zoñlot tua foribó. Tui zodi salor mazé uñth tuas de óile honodin uñth no fabi. En hoiyóre añár muhtaram buzurg dustó, ibá ceer fori juab der, اگر ایجا نیابم من شتر را، که بر تخت کجا یابی خدا را. Ó bacá, añí zodi salor uore uñth zodi no faidde óile, tui yó meçar mazé tuai tuai Allaré tuaile honodin Allaré no faiba. Añí zodi salor mazé ki no faidde óile, uñth no faidde óile, tui yó zibon bor kiyamot foijjonto meçar mazé neçi neçi, جلن تو نے دی ہے میرے دل میں یا رب، جلن کی دوا اب پلا دے خدایا۔ En hoi hoi neçar mazé cáhi toktor mazé tái Allaré tuaile honodin Allaré no faiba. En hoiyóre añár muhtaram buzurg dustó, bacá hoódde no ki? Allaré zodi faito mone hoó, cúri diya foribó, duniyar ayaciré ki di fela foribó? Cúri di fela foribó. Subhanallah. En hoi beinna fozor óiyore gura mikká gaththí uggúa bani, e doruwanoré sabi wagaira gosá di neeli neeli giyói de ekkumatto 6 mac foijjonto e bacár hono hóbor nai. Subhanallah. MP montiri ókkole hoódde bacá beci gom manúic accíl. Aziya 6 mac foijjonto giyói de, azi giyói de, añára ekka hóbor no fai, no tuai, ekká gorí tuaile gom no ne en hoi, tuaibólla neille, neille de eçe tuaite tuaite Bolok cóoror doriyar hañsar mazé hoor fári giyé goi. E bacá bóle hoor fári giyói de, gaar mazé diyé de uno, ar nai de, estara hoor nai de, gaar diyé de hoor ín fári giyói de, fúcuk gualói silar, fúcuk gaar táiyore ki gorédde? Silar. Etonor mazé MP montiri zai hoódde, ó bacá sáb, añára onoré beci buddí ola buli thaijjilam, beci giyani manúic buli thaijjilam, onor dhoilla bekuf manúic duniyair mazé ar nai. Subhanallah. Bacá hoódde, añí bekuf de yián keéngorí buzila? Bekuf de yián keéngorí buzila? Bacáre hoódde bekuf no ne, zeçé táibar honó zagar obáb nai, securityr obáb nai, gáthor obáb nai, bed bisanar obáb nai, illa aramor zaga. ترک کردہ ملک ہفت اقلیم را، می‌زند بر دل کی سوزن چون گدا، عیش و نوش ہے گدایی کو بکو، عشق آمد لاابالی فاتقوا. Zeçé táibar honó obáb nai, zagar obáb nai, bed bisanar obáb nai, gáthor obáb nai, illa ekkán aramor zaga torok gorí, aziya fóoiror dhoilla balur sóror mazé ai, zeçé tákibar bebosta nai, bed bisanar bebosta nai, hoóror bebosta nai, hánar bebosta nai, illa zagar mazé gai folai gorór. En hoiyóre ar muge juab no di, ú silar de fúcca bóle hoçé mela maijjé de. Doriyar mazé mela maijjé, doriyar mela mari hoódde, ó doriyar mazé asó de mohluk, añí mela maijjí de fúcca loi ano, en hoónor fúañti fúañti, از هزاره ماهی اللهی، سوزن زر بر لب هر ماهی. Mor muhtaram buzurg dustó, doriyar mazé zedún mas asé, zedún kucca asé, zedún af asé, doriyar bóle fottí uggúa mohluke uggúa uggúa cúnar ful loi doriyar hañsat táki goi, subhanallah. Bacá hoódde íba laádde no, no laádde? Añáttu ordor uwa laádde hoiré ar uggúa bani diyé, subhanallah. Eto boro Allar woli, Hak Taklimor badcá Ibrahim Adham alaihissalam, íba bóle Baitul Mukaddasor mazé ebadot gorér gorér, zeén Folostinot zeri, mor muhtaram buzurg dustó, íba hoódde ekka Mokka Córif zai ebadot gorí giyói, en hoi aite hodún bóle házur loi Mokka Córif aiyóre de asé Hérom Córifor bútore góli ebadot gorér, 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 gorér. Ratiya manúic bekkún giyé goi, íba honó kuitta bútore roiyé, feresta aiyóre ki goré ze? Ebadot goré Héramor bútore, feresta ki goré? Ebadot goré, feresta hodún aiccé bóle, hoódde eçé manúic no táke, íba honnúa? Ezzone hoódde íba Bolokor bacá Ibrahim Adham, íba honnúa bóle ze? Ibrahim Adham. Hoódde íbar ebadot age kobul óito ya kobul kiyá no ór? Ezzone fusár lodde, ar ezzone hoódde, dustó, íbar ebadot keéngorí kobul óibo? Íba háram háiye, háram hoónor zoriya Allar loi ze ekkán somporko accíl, yián bono giyé goi. Manúic zettót mazé háram há, Allar loi, bonda loi ze uggúa somporko táke, somporko íba bono zagói, subhanallah. En hoódde hone fúni félaiye? Ibrahim Adahamor ham loi añárar ham loi borabor no ze, añárar han ín loi gan fúinte fúinte, nas gan saite saite ín bóra ói giyói, íne gom hotá no fúnir, hóraf ín baade gom ín no fúnir. Ibrahim ar Adahamor ham loi añárar ham loi honódin borabor no. Íbar hanor mazé pawar accíl. Ibrahim Adaham ín buzí félaiye lamba hotá ín. Aiyóre ze zagattú loiye, e zagat aái sádde uggúa fua, fua íbare hoódde, "Ó futu, zaga yíanor mazé uggúa bura accíl, hoódde íba añár baf mara giyé, añára dui bái así, ó bái, ek bái folana zagat Taifot, ar ek bái aññí eçé, añár baf ziba accíl, bára maf gorí dilam, ar uggúa asé de íba aññí maf gorí no faijjum. Íba onottú maf gorá foribó." En hoi Ibrahim Adaham ebadot bad di eçé zar giyé, zaiyóre de asé íba maf gorí ainné, abar ebadot gorír. Ó feresta ókkole hoódde, Ibrahim Adahamor ebadot bon ói giyói, abbar cáluk óiye, ezzone hoódde ze háram háil, íba háram maf gorá félaiye de, Allar loi somporko bon óil de Allah kúli diye, subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, "Ittaqil maharima takun abadan nas." Ó mor ummotor jomaat ól, háramottú basibi, háramottú basibi, háramottú basot dóile ebadot guzar bonibi, Allar háñti bonda boni, kiyamotor maçor mazé Allar bonda boni házir ói faribi. Aijja mor muhtaram buzurg dustó, añárattú háram halalor honó forisoy nai. Allar Rosul formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, ittaqillaha wa ajmilu fit talab." Tuáñra kiyór hárami rasta ektiyar goijjó, rizukor talac goró, Allare dhor, halali rasta ektiyar goró. Kiyá? Fa inna nafsan lam tamuta hatta tastawfiya rizqaha. Allar nobi formadde, honó uggúa manúic otón foijjonto no moribó, zetón foijjonto Allah íbare banaibor age, añárare banaibor age Allah añárar ki bebosta goijjé? Rizukor ki goijjé de? Rizukor bebosta goijjé. Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, zetón foijjonto tuáñralla banaiye de rizuk ín zetón hótom no goró, etón foijjonto honódin no moriba." Subhanallah. Moriba no ze? Hatta tastawfiya rizqaha. Duniyar mazé zedin tuáñr rizuk raikké, ín zetodin no hás, ín zetodin furai no felos, Allah Rabbul Alamin etón foijjonto tuáñr háyat no furaibo. Subhanallah. Rizuk furai gile tuáñr ki furai zaibo? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, "Khuzu ma ahalla." Halali rasta ektiyar goró, háram min hó, háramottú baso, halali ektiyar goró, "Wa da'u ma haruma." Tuáñra kiyottú baso? Háramottú baso. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine hoiyé de mozin solile, Allah Rabbul Alamin aññí onolla zeto kisimor muckilat asé, yaj'al lahu makhraja. Allah bebosta gorí dibo. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla Allah Rabbul Alamine formadde, "Wa man yattaqillah." Ó musolmanor jomaat ól, Allare dhorai dhorai solo, Allare dhora de manúic íba nomaz no fori faribo no ze? Keén ze? Nomaz foron, yián hár dhor táile foribo de. Duniyar mazé zedin ebadot raikké Allaye, ér bútore sobse ahammul ebadot óilde nomaz. Ki ze? Nomaz. Zar nomaz thík asé, íbar hobor thík, íbar hácor thík óibo, fulsorat thík óibo. Zar bútore nomaz nai, íbar hácor thík no óibo, fulsorat thík no óibo, hobor thík no óibo. Etolla Rosule formadde, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamatis salah." Ailla bina kiyamotor maçor mazé foila cúrur mazé Allaye kiyór hísab loibo ze? Nomazor hísab loibo. Ó musolmanor jomaat ól, aijja kemor mazé aái nomazi barer né naki homer de? Mor muhtaram buzurg dustó, añárar decor mazé táite maiyafuainne nomaz no fora yián beci aái faccíl. Aái faccíl no ze? Ya bazare bazare bekkún maiyafuainne naki no ze? Ze maiyafuain bazarot gurer, maiyafuain úne nomaz forer né? Ke hoó ze zun ofisor mazé gurer, nomaz forer né? Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, nomaz hoódde yián ekkán ebadot, "Man taraka salatan mutaammidan faqad kafara." Nomaz no fora yián kufuri guná. Ki guná bole ze? E hádis íbar matahate zai Imam Ahmad bin Hambal, Imam Ahmad bin Hambal rahmatullah alaihir fotuwa óilde, ze maiyafua morotfua issá gorí nomaz no fore, faqtuluhu, íbare hoóde kotol gorí felo. Nomaz no fore de íbar fotuwa óilde Imam Ahmad bin Hambalor ki goittó félaiye de? Kotol gorí felaito hoiyé de. Nomaz no fora yián ekka ekka guná né, beci dhoóñr guná asé? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, aijja musolmanor bútore nomazi beci hom. Aijja ettór mosóit yiánor mazé ek górottu ezzon ezzon zaito óile mosóit yián kulaito né. Aijja nomazi hom de naki barer? Etolla mor muhútaram buzurg dustó, aziya morotfuainde no foredde no forer, maiyafuainde nomaz sári di félaiye. Rasta saile maiyafuain, bazarot saile maiyafuain, ofisot saile maiyafuain, zikka saikka maiyafuain sára honó ekkán zaga nái. Aziya morotfua uggúattu hañsá bái añça foré, maiyafuainde rasta agagura mari félai no fara ze. Aziya mor muhútaram buzurg dustó, hás gorí sóori wagaira gorédde, maiyafuain únore honó etek gorédde no, e maiyafuain ún áre de, bura manúic dhákottu gile fori zaibo. Keén hoó ze? Mor muhútaram buzurg dustó, Allar Rosule formadde, "Awwalu al-mar'atu iza sallat khamsaha." Morotfuaindóttu jonnotot zaite beci ham gora fore, kintu maiyafuainde zodi sairgán ham goijjé de óile, hoón ze? Sairgán ham goijjé de óile Rosule formadde, maiyafua íba baza sára jonnotot zai faribo, subhanallah. Ek nombor mazé, "Al-mar'atu iza sallat khamsaha." Ó maiyafuaindór jomaat ól, fañs ottó nomaz thík moto foijjó de óile, fañs ottó nomaz woktór uore, thaimor uore foijjó de óile, nomaz fora yián hoto boro ekkán dami ebadot. Abdullah bin Mubarek rahmatullahi alaihi, nam fúinno no ze? Abdullah bin Mubarek rahmatullahi boro Allar woli, doni accíl, foicá en accíl, elóm en accíl, amol en accíl. Abdullah bin Mubarek rahmatullahi alaihi boro Allar woli. E hádise háfez, hádisor dase háfez accíl. Abdullah bin Mubarek rahmatullahi alaihi. Íba bóle mara giyé, ek Allar woli cópnot dekédde, Abdullah bin Mubarek rahmatullahi alaihi jonnotor mazé berar. Jonnotor mazé zettór mazé berar gurer, Allar woliye fusár lodde, "Ó Abdullah bin Mubarek, duniyair mazé nek amol beci goijjó, Allah Robbul Alomine tuñí zedin nek amol goijjó, ín beggúnor bodola Allaye tuáñre diyé né?" Attú fusár lodde ze Abdullah bin Mubarekottún, Abdullah bin Mubarek hoódde, "Ó Allar woli, Allah Robbul Alomin añáre edin diyé, wa qad a'taytuka ma lam tu'ti ahadan min khalqik." Añí goijjí de, yáttun bare dhabol diyé, subhanallah. Allah zuk de homaibo, añí nek amol goijjí de, yáttu bare beci aró ki diyé, baráiyore dhabol diyé, subhanallah. Kintu, ó Allar woli, añár dháke eggúa hoóijja accíl, ki ze? Hoóijja, dó bana de, luwa, atura bana de, giya, hañsi bana de, súri bana de, ílla hoóijjari. Hóde íbare Allah ze jonnottán diyé, yián añí Abdullah bin Mubarekottún bare bout dami, subhanallah. Abdullah bin Mubarekor jonnotottún bare uggúa hoóijjar jonnot ki ze dami, subhanallah. En hoiyóre ar Allar woli íba bóle beinna fozorot, e foóijjar góror mazé giyé, zaiyóre bibittú fusár lodde, "Ó maiyafua, tuáñr zamaire Allaye Abdullah bin Mubarekor jonnotottún bare dami jonnot diyé zodi hoóidde óile biccác zaibi né?" Maiyafua hoódde, "Añí biccác zaiyum." Allar woli fusár lodde, "Tuáñr zamair bútore en ki bála gun asé hoó sai?" Maiyafua hoódde, "Ó Allar woli, añár zamai muhaddes no, alem no, háfez no, mufti no, amir sáb no, añár zamai accíl uggúa hoóijja, mogor añí zedin óite cóncarot aiccí, edin óite deikkí de, añár zamaiye hoóijja ham gorér, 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 luwa furader, furader, zettór mazé Allahu Akbar, azanor awaz fúnonor fuañti fuañti, hoóijjar bari tuillé de mattún, emmikká no félai, íbare fissá félai di, toratori mosóidot zai, tokbir ular nomaz forito, subhanallah. E adot yíanor zoriya tokbir ular sáñte nomaz foitto de, Allah Robbul Alomin uggúa hoóijjare Allaye uggúa boro alemor jonnotottún bare barik jonnot diyé, subhanallah. Etolla añár muhútaram buzurg dustó, moloi ówa foros no, duniyair mazé uggúa moloi asé solibo, kintu nomazi bonon nam foros, nomazi bonon nam ki ze? Foros, fottí ekzonottú nomazi bana foribo. Allar Rosul formadde, "Ó maiyafuaindór jomaat ól, fañs ottó nomaz zodi foijjó de óile, wa sama shahraha, Romzan Córifor ruza raikkó de óile, wa ahsanat farjaha, forda goijjó de óile," fordar hó kisim de? Dui kisim. Fordar hó kisim de? Ek nombor forda, Allah formadde, "Ó maiyafuaindór jomaat ól, wa qarna fi buyutikunna." Ek nombor forda óilde Allah Robbul Alomin maiyafuaindóre banaiyé de, bana etobare Allah maiyafuaindóre górot táibolla banaiyé. Hoçé táibolla banaiyé de? Ehón górot tákoiya maiyafuain beci né náki rastat neloiya maiyafuain beci? Hoóde nari furuc soman odikar. Nari furuc bóle ki? Soman odikar. Morotfuaindóre goittó, górot din goittó asé. Ze morotfuaindóre nari furuc soman odikar hoór, morotfuaindóre ze fuza açar, kún açaitó asé? Faribó né honódin? Toi ze kanun mainné nari furuc soman odikar hoiyére, Toslima Nasirin nastikaye, e an kanun ki báñga foribó náki no foribó? Aziya mor muhútaram buzurgú dustó, Bangladecór kemot aiyóre, añárar Arkanot táide maiyafuaindóre zólir gíra, tiyarar gíra, ke hoóde, góror berar gíra, hoto gírar bútore raikkilam de maiyafuain. Aziya kemor mazé ai, 5,000 tiya fai, 10,000 tiya fai, 20,000 tiya fai, maiyafuain de, maiyafuaindolla, morotfuaindolla ze odikar asé, maiyafuaindolla odikar asé buli ói, Allar kanun báñgedde maiyafuain, Allah Rabbul Alamin, Allar kanun no mane dún Allah, Allah zaga diya raikké, ekkánor nam jonnot, arekkánor nam ki? Jahannam. Allah formadde, maiyafuainor jomaat ól, Allah hoódde, "وقرن في بيوتكن." Allah maiyafuaindóre banaiyé de górot táibolla, hoçé? Allah banaiyé de górot táibolla. Maiyafuain zodi górot no táki, tattí logor dóilla bare bare neli, birbirat dóile, Allah maiyafuain ónolla jahannam banaiyé. Ki banaiyé ze? Jahannam banaiyé. Tóile górot tákon ek nombor forda, dui nombor forda óilde, Allah formadde, "ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Górottú neeli faribá, zorurot táile nela foribó, no foribó? Allah hoódde neeli faribí, diyan coroto mani ar hoán. Diyan coroto mani, ek nombor mazé maiyafua górottú neelot dóile, ó musolmanor maiyafuain, matá óite theng foijjonto gúra foribó. Ek nombor ki ze? Matá óite forda mani burhar nam forda no, burhar nam ki no ze? Ek nombor forda óilde matá óite theng foijjonto gúri maiyafua íbattú nela foribó. Dui nombor mazé neelibi de asé, "ولا يبدين زينتهن." Cúndor zahér no ówa foribó. Tor átor cúndor, mukor cúndor, thengor cúndor, gar cúndor, zahér no óde éilla gorí górottún bair ówa foribó. Yián óilde dui nombor forda. Yián óilde ki? Hóde huzur, burhaiyó gat dilam, no buzón, nekabó dilam, átor mouzaiyó dilam, thengor mouzaiyó dilam, neeli baade, aññí de asé bolloke bolloke, añár uggúa girlfriend hoi diyé de, boyfriend hoiyére, añár de asé fúañti job gorédde, íbar fúañti bolloke bolloke gúri fariyum ná aññí? Allar nobi formadde, ó musolmanor maiyafua, "المرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس كذا وكذا." Rosule formadde, ó maiyafuaindor jomaat ól, ze maiyafua górottú házi fori, cúndor óiyore sázi fori, en ekkán mojlisot giyé, zeçé begana maiyafuain táke, "يوجد ريحها", tui diyódde gar senor awaz, diyódde senor kúcbu, nekabor kúcbu, éilla tor de asé gran íba, morotfua zibar fúañti añçor, ze ofisot ham gorór, ze morotfua job gorór, e morotfuain asé de óne zodi, "يوجد ريحها", tui gat diyódde senor kúcbu fadde óile, nekabor kúcbu fadde óile, éilla de asé tor gran asé de íba, ítarar fúañti milamicá gorí haz goródde óile, Rosule formadde, "يعني زانية." Maiyafua íba zeton foijjonto e mojlisor mazé haz goré, eton foijjonto bóle zenar guná óibo ya. Kiyór guná óibo ze? Etolla mor muhútaram buzurgú dustó, Allah Rabbul Alamine maiyafuaindolla beci acá raikké jonnotot zaibar rot. Ek nombor mazé fañs wokto nomaz, dui nombor mazé ruza, tin nombor mazé forda, forda duni kisimor forda gora foribo. Ek nombor forda górot tákon, górottú nela foredde óile forda zeddúr Allah zilla goitté hoiyé, éilla forda gorí bair on. Éilla gorí ki on ze? Yá asté asté forda uiththé, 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 hás gorí gangor mazé ekká forda dahá za de. Keén ze? Añárar kemor bútore zaile musolman ne naki omusolman ekká gorí ki za de, forizoy fa za de. Koksabazar zaiso, cóorot zaiso, ei kiba ki musolmanor maiyafua naki Hindur maiyafua forizoy fa za de. Mui Hindu zilla gorí soler, iba illa gorí soler, Hindu de musolman ekká gorí forok gorí fara de, ki de de? Sindur de de, yá musolman der, ítara lal der, musolmane hala der. De ne no de ze? Mor muhútaram buzurgú dustó, Allar nobi formadde, ó musolmanor maiyafuain, "من تشبه بقوم فهو منهم." Tottú Hindu sola gom lager, tottú Kiristan sola gom lager. Allar nobi formadde, duniyar mazé zare follower bonibi, zare etteba goribi, zar follower bonibi, tarar fúañti hácorot dibo ya, jahannamot dibo. Aijja añára musolmanottún Allar nobir bibi Fatema rodiyallahu, Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha, Fatema rodiyallahu taala anha, Umma Habiba rodiyallahu taala anha, illa Hozrot Rabiya Bosori rodiyallahu taala anha, keén gorí sollil, eén gorí sola foitto né, naki Yuhud Nasarar maiyafuainde soler de éilla gorí sola foitto? Yá aijja añára musolmanor maiyafuaindottún forda gom no lar, ó Hindur maiyafuainde soler de, Yuhud Nasarar maiyafuain soler de, éilla gorí sola gom ladde óile, Allar nobi formadde, ítarar fúañti hácoror moidanot tíya foribo. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, maiyafuaindottún cóhos rasta sairgán. Jonnotot zaibálla hoán ze? Ek nombor fañs ottó nomaz, dui nombor ruza, tin nombor mazé forda. Tin nombor mazé ki ze? Forda, kiliyar uçí zargói. Forda mani burha no. Añí burha yó gat dilam, nekab ó forilam, átor moza, bekkín dilam. Morotfua uggwar fúañti bazarot gelam, forda óibo né? Ke hoó ze? Zendilla añár gare kontrol gora foribó, ílla añár awaz ó morotfuaindottún hefazot gora foribó. Subhanallah. Ke hoó ze? Añár muhtaram buzurg dustó, awaz ó sotor, zendilla añí ga sotor, ílla añár awaz ó íba morotfuaindolla ki ze? Sotor, haram. Añár awaz fúnon nam, mobailot fúnon nam, ze hono maiddome. Tóile tin nombor, sair nombor mazé, وأطاعت بعلها, camir hédmot gora. Camir ki gora ze? Camir hédmot gora. Ehón maiyafuaindor bútore camir etaat gora, camir hédmot gora, yián ekdom nai. Añár muhtaram buzurg dustó, cami hoó de íbare Allaye sairgwá foijjonto biya goribar ki diye ze? Odikar diye né no de? Diye. Hono maiyafua zodi nizor cami duwa biya goitto sar, eçe ar uggwá asé de íba bada de óile maiyafua íba naforman. Íba ki ze? Íte solai faille no faille Allar dorbarot íba juab dibo de. Hono juab dibo de. Mogor hono maiyafuaye bada dibar ki nai, yián Allah ki no de? Odikar no de. Añár muhtaram buzurg dustó, e maiyafuainde zodi ar sairgán ham goijjé de óile, Rosule formadde, فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت. Anctúan jonnot asé, hoán ze? Jonnot hoán asé ze? Anctúan asé, añár muhtaram buzurg dustó, maiyafuaindolla Rosule formadde, sairgán ham goré de maiyafuaindolla, nomazi maiyafualla, ruza raké de maiyafuaindolla, forda goré de maiyafuaindolla, camir hotá mozin sole de maiyafuaindolla, Allar nobi formadde, anctúan doroza Allah kúli dibo. Allah bóle hobo de, maiyafuaindor jomaat, ziyán mone hoó, yiánor mazé baza sára zai faribi. Subhanallah. Tóile añárattu jonnotot zaibálla bout ham gora foré, tobligot za foré, jihadot za foré, hoto dhoilla ham gora foré, hama foré, ítarattú ín asé no hono? Matro hoán ham? Sairgán. Ekkán óilde ki? Nomaz. Ekkán ki ze? Nomaz. Añára nize yó foriyum, añára góror maiyafuaindore nomazor torof, incállah, añára takid gorí faijjum de. Ke hoó ze? Añára nize nomaz no fori góror mazé maiyafuainde nomaz fore né no fore yián no sai. Ze góror maiyafua benomazi, gór yiánor mazé honodin cánti no aibo. Subhanallah. Honodin ki no aibo ze? Cánti no aibo. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alaminore bekkúne dhoraiyóre soli duniyaittú zaibálla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.